Seniman pensiun. Pensiun bamusikan. Pensiun kada yo? Pensiun kada yo? Kada kah pensiun? Bujuran ampih kada yo bamusikan? Ampih kah kada yo lah? Ampih kah kada? Ampih kah tarus? Handak tahu jawabannya ulun tarus bamusikan atau bujuran pensiun dan kanapa alasannya? Jangan kada ingat subscribe dulu channel DM Pro, like, wan komen. Umpati tarus DM Pro. Oi sanak. Yuk sanak. Burung nuri tarbang ka awan, burung nuri tarbang ka laut. Baik haja kah kawan? Baik kaya ogut. Masih di nih, nih. Masih di DM Pro. Hari ini kita membahas apa yo? Bapandiran aja lah kita lah. Bahas nang anu postingan terdahulu ada kan di YouTube ulun tuh nang judulnya Preman Pensiun. Seniman pensiun, wah iyo. Saatnya pensiun bemusik kan jar ulun kan ada lah semalam lo. Nah, kita bahas nang itu pulang nih. Kelanjutan dari postingan yang itu. Jadilah imbah memposting tuh ada beberapa komentar nang masuk. Ada nang di Instagram komentarnya. Kan ulun posting jua tuh di Instagram cuplikannya. Di YouTube-nya langsung, di YouTube DM Pro ada jua yang mengomen. Mbah itu secara pribadi pun ada di WA, di DM, nah, mengenai konten nang semalam nih. Jadilah dari sekian ratus juta miliar ribu tiga setengah dua lima koma dua setengah on sekilo komentar. Ada ulun ambil beberapa aja kaitu nah, nang paling berkesan, wes, berkesan jar. Jadi beberapa komentar itu secara garis besarnya aja ulun kisahkan. Jadilah imbah ulun posting handak pensiun nih, saatnya pensiun bamusikan jar ulun. Jadi tanggapannya nih banyak dari buhannya tuh ada yang beri semangat, semangat terus semangat jar kaitu lah. Artinya kan sayang nih mun ampih sudah lawas bamusikan. Mbah itu ada jua nang melihat aja kada tetahu, terserah nyawa aja handak ampih handak apa kah, kira kenda aja. Ada jua nang apa yo, mendoakan mungkin itu sudah jalan, jalan ikam, jalan pian jar. Mudahan ada berkahnya di situ. Nah, jadilah bagus gitu tuh. Artinya kan perhatian gitu nah lawan papadaan, lawan nang pelaku seni nih. Jadi ulun menanggapi beberapa komentar inilah. Pertama dulu dari judul aja nah. Preman, seniman pensiun. Jadi ulun nih kada merasa seniman, lain seniman gitu nah. Hanya sekedar penikmat, penikmat jar. Pelaku, ya bisa dibilang pelaku, bisa disambat pelaku lah. Lawan jua katuju, katuju di seni itu aja. Mun seniman jauh banar lagi ulun nih. Ya apa yuk? Karya kaka itu aja kada konsisten. Seniman apa ya kalau kada pantas lagi disambat seniman gitu nah. Dari judul dulu kan. Seniman aja kada, kayapa handak pensiun. Artinya kan kaitu. Jadi sebujurnya itu tuh handak melihat reaksi aja, reaksi dari buhan sampian berataan gitu nah. Ternyata masih banyak yang peduli lawan papadaan, lawan kawan. Artinya kan, artinya perhatian. Oh, kenapa sayangnya ampih bamusikan? Padahal bagus sudah ini, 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 ini. Nah, artinya kan ada perhatian gitu nah. Ada jua nang beberapa komentar itulah, berapa chat yang masuk DM, Ada jua nang istilahnya daripada aja, padahal suku kam nya ampih kurang saingan. Ada jua kaya itu. Imbah itu pulang ada nang beri semangat, teruskan jar. Bagus tuh. Kawan ada aja nang melihat aja kaya itu nah. Padahal inya tuh tahu, oh, karena inya nih handak ampih memusikan, cuek ai inya, nyawa-nyawa unda-unda. Nah, kebanyakan kaya itu pang di Banjar ini kaya itu. Terserah nyawa ai, handak ampih kah, handak apa kah. Masing-masing aja kaya itu nah. Kadada kepedulian, wah, kepedulian. Kada handak minta diperhatikan pang. Artinya kan kita sebagai sesama nang bergerak di bidang itu harusnya kan ada perhatian. Ya itu pang di benua kita nih, di Banjar ini. Aduh, dingin nah. AC berapa nih? Maaf lah betapihan nah. Artinya kan ya kaya itulah di Banjar ini kayaknya pang lah menurut apa yo pengamatan ulun masih sedikit gitu nah perhatiannya tentang kepada terhadap para pelaku seni, khususnya nang kada timbul. Maksudnya mungkin di luar yang postingan semalam lah, di banua kita nih kebanyakan nang itu-itu aja manusianya. Nah, kenapa jadi kaya itu? Ya kaya itu pang. Harusnya kan apa yo, menimbulkan, menumbuhkan bibit-bibit baru dalam dunia berkesenian. Nah, membina gitu nah. Ini kebanyakan ya setatayuhnya ai, yang penting unda jalan. Serah ai buhannya tuh handak ampih kah, handak apa kah, kaya itu. Nah, ini menurut ulun aja pang lah, mudahan salah. Apa yo, membina, memperdayakan, memberdayakan. Nah, bisa menyambat R. Contoh aja lah, sebujurnya kada bisa R. Memberdayakan, memberdayakan. Kebanyakan mengakunya memberdayakan, padahal memperdaya. Memperdaya dan memberdayakan tuh beda tipis lah. Memberdayakan lawan memperdaya. Nah, tuh sedikit aja, tipis aja anunya, kelihatannya tuh ngalih membedakannya. Nya bedingsanakan aja tuh. Jadi pina sama aja rupanya. Memberdayakan dan memperdayakan. Disambat memberdayakan ya membina, perasa ulun lah. Ngaran membina tuh ya kayapa yo? Membina pang harusnya. Tapi kebanyakan membina tuh ya itu tadi, aku-aku, ikam-ikam, yang penting ampunku jalan, serah ai ampun urang kayapa kah. Nah, itu dunia musik, khususnya musik lah, berkesenian di benua kita nih. Nang mana banyak link, nang mana pintar apa ta? Nah, pintar manjilat, tanda kutip lah. Itu pang sudah nang anu. Tapi kada semuaan pang, masih ada nang bujur-bujur membina. Ulun salut lawan nang bujur-bujur membina kaya itu nah. Tapi ada nang setatayuhnya aja, yang penting programnya jalan, ampun inya jalan, inya maju, urang handak mundur kah, handak mati kah, sarah ai. Kadada apa yo, keakraban, keakraban, keeratan, kerukunan, tenggang rasa, apa yo lah istilahnya tuh, tenggang rasa, empati. Nah, rasa empati itu kadada. Kalu pang, wah, kasihannya inya nih, ini, ini, ini. Unda nih sudah tuhuk ngini, ngini, harusnya inya pulang kasihan. Nah, kadada kaya itu. Khususnya nang buhan nang hahanyaran berkecimpung, hahanyaran betajun ke banyu musik, ke dunia musik ini nah, khususnya lah. Jadi ada nang kada usah ulun sambatakan siapa urangnya, ada salah satu inya ni disambat kakanakan kada jua, karena sudah lumayan jua umurnya. Mun kakanakan kada, artinya kakanakan dalam artian hanyar wani betajun ka dunia berkasenian di musik nih. Nah, curhat nih lawan ulun bekisah. Kayapa ya, kenapa yu di banua kita nih nah ngalih banar handak maju nih jar. Handak maju kada wani ulun jar. Kena ngalih kalau pina tasalah paham lawan nang buhan nang tetuha jar. Nah, mbah itu pulang handak badiam ketia ulun ni ada potensi jar. Kada pang potensi mun bagus-bagus banar itu kada. Cuma sayang mun kada ulun latih jar. Artinya handak melatih haja jar, handak berkarya jua. Cuma kadada lalu perhatian lawan karya ulun nih jar. Dianggapnya angin lalu ja karya nih jar. Jadinya nih. Jadi jar ulun lah. Nah, kada wani bapandir am jar ulun. Masalahnya aku kadada bakarya jua. Jar ulun nih lawan inya nih. Jadi amun ikam handak maju jar ulun, pina musti jua pang madahi padahal saurang kada maju kaitu nah. Karena ulun ni kan cuma sekadar penikmat ja, penyuka seni musik. Katuju ja bemusikan gitu nah. Mun seniman kada, berkarya kada, jauh banar lagi ulun nih. Jadi jar ulun, amun aku tu ngarannya bemusikan nih ya tadi pang beramian aja. Kada nang kada beramian banar jua pang, istilahnya menyalurakan bakat, hobi gitu nah. Berkarya, berkarya jua, misalkan kaya maulah lagu. Yang penting tuh sudah dituangkan ide atau karya kita tuh nah, kita ulah, itu gin syukur sudah gitu nah. Masalah urang menerima kah, dihargai urang kah, kada kah, itu kada masalah jar ulun. Yang penting ikam wani sudah. Nah, madahi inya nih. Kenapa mapadahi kaitu? Supaya inya nih kada patah semangat. Karena inya ulun asa mantah sudah yang kaini aja. Sudah istilahnya keluar duit, keluar duit kan misalnya inya handak berkarya tuh nah. Artinya kan kaya DM Pro ini kan alhamdulillah ada fasilitas gitu nah. Kalau inya nih memang kadada fasilitas, jadi apa-apa tuh perlu money, perlu duit gitu nah. Bekurinah sudah. Cuma ya ngalih ai handak maju ya, duit tarus gitu nah. Mbah inya pulang kada dihargai urang jar. Nah, itu pemikiran nang menurut ulun keliru jua pang gitu nah dalam berkarya. Artinya berkarya ini berkarya ai, masalah urang menerima kada itu terserah urang. Urang ketuju kah kada kah terserah urang aja. Yang penting kita menuangkan ide lawan pemikiran kita. Nah, itu aja dulu penting. Selanjutnya tuh terserah ai. Nah, kaya tuh semalam kan ulun postingan ulun tuh. Nah, banyak aja tanggapannya tuh. Ada nang tanggapan baik, ada memberi semangat apa teruskan. Ada jua nang kisahnya aja memberi semangat. Padahal syukur lagi nyampe ya. Mudahan kada lah, mudahan di banua kita nih kada kaitu manusianya. Tapi kakawanan ulun kebanyakan dasar bujur perhatian pang yang ulun kenal gitu nah. Artinya merasa empati ada memang kakawanan ulun. Tapi kada sedikit jua nang cuek. Tapi itu lain kawan ulun nang cuek. Jadi sekali lagi menanggapi postingan nang semalam nang ulun nih pensiun bemusikan. Pertama ulun kada seniman lah, lain seniman, jauh banar lagi seniman. Jadi istilah pensiun tuh kadada. Seniman aja kada, kayapa handak pensiun. Nah, istilahnya kan gitu. Ibarat begawi tuh, begawi jadi pegawai aja kada kita, kayapa handak pensiun gitu nah. Nah, artinya ulun nih jauh banar lagi disambat seniman. Jadi kadada istilah pensiun. Nah, jadi lagi gana soal klarifikasi nang semalam. Tetap ai ulun bemusikan. Berkarya, bilanya ada job tetap ai menjob. Misalkan urang membawai menjob, tetap ai hakun, mau aja gitu nah. Tapi ya sekadar itu aja. menyalurkan hobi. Nah, handak bujur-bujur, handak ai pang jua bujur-bujur, cuma waktu kan karena wahini ada anak bini, anak halus masih kan ya terbagi ai waktu, kada terlalu fokus banar lagi ke musik gitu nah. Tapi tetap ulun bemusikan, jangan khawatir buhan pian. Insya Allah ada aja karya-karya baru kena. Insya Allah mudahan kawa gitu. Tapi kayaknya apa ya, tapi kayaknya kadada jua pang nang mahadangi banar lawan karya. Ya, intinya ulun tetap aja bemusikan. Bilanya waktunya ada, tetap bemusikan, menjob tetap. Masalah pensiun tuh itu sekadar mentes memposting aja. Jadi kembali lagi tadi lah ke komentarnya. Beberapa komentar itu ada nang bagus menurut ulun gitu. Artinya empatinya ada, kenapa jadi ampih nya misalnya. Nah, aku nih, kenapa jadi ampih bemusikan padahal sayang. Lalu imbah itu kada sekadar itu ja, kada nang beri semangat aja, ada solusi. Nah, inya nih menawarkan solusi. Coba ini pang, ikam kini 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 kini. Nah, artinya kan ada empati tuh, ada solusinya. Misalkan job sunyi ja kita lo. Karena job sunyi jadi aku mantah dah memusikan, atau karyaku kada tapi anu jua, mantah dah. Sia-sia berkarya ini ini aja yang apa nih, nang naiknya ya ini buhan inya-inya jua. Nah, jadi inya nih memberikan solusi. Itu tuh kada jadi masalah jadinya. Walaupun job sunyi, kam bisa coba cari ini ja, diberinya solusi ulun tuh di chatnya pribadi. Nah, itu bagus. Ulun akui itu kawan gitu nah. Sip. Ya, intinya insya Allah akan tetap berkarya di musik ulun nih. Cuma mungkin frekuensi, frekuensi jadi bahasa apa tuh? Frekuensi itu apa ya lah? Frekuensi waktunya kaytu nah. Mungkin waktunya aja wahini nang kada tapi banyak lagi di musik. Karena fokusnya kan terbagi. Kada terlalu fokus banar lagi. Tapi untuk kelanjutan di musik tetap, karena kada kawa jua melapas musik nih. Karena hobi lah. Nah, hobi menyalurkan ide, bakat. Sekadar itu ja pang. Amun nang bujur-bujur beistilah handak maju tuh kada, kadada lalu niatan handak apa yo, handak dikenal apa, kadada. Intinya menyalurkan ide ja, itulah artian bermusik bagi ulun, arti berkesenian tuh menyalurkan hobi dan bakat, minat gitu nah. Masalah karya kita dihargai atau kada itu terserah urang. Intinya kita berkarya dan berpartisipasi demi kesenian banua. Nah, sekali lagi, masalah postingan semalam, insya Allah ulun tetap lanjut di musik, di samping kegiatan-kegiatan lainnya. Tapi frekuensinya ja ulun tadi lah mungkin agak berkurang wahini. Jadi mungkin tejarang maulah cover lagu, maulah lagu mungkin agak tejarang. Tapi insya Allah kena ada ja. Dan ada waktunya, doakan ja. Sekali lagi terima kasih komentar buhan pian gitu mengenai postingan semalam. Masih banyak nang perhatian lawan kawan, lawan pepadaan, tapi masih banyak jua nang cuek. Oh, nang tadi, nang curhat lawan ulun tadi tuh. Intinya inya tuh mantah gitu nah, kasian pang. Nah, jangan sampai di banua kita nih terjadi kaytu, nang generasi muda nih mantah bedahulu berkarya. Artinya seharusnya disupport nang hanyar-hanyaran wani nih. Diberi penghargaan kalau kawa, jaka ulun sugih pian membari. Sayangnya kaya ini jua, gasan makan aja ngalih kan job sunyi wahini. Ada ja pang job buhannya, suang kata. Kada apa, intinya tetap berkarya lah. Nah, berapa menit sudah nih, dong dulu. Kalawasan bapandir. Jadilah, sebujurnya kada handak panjang bekisah nih, tapi ya kaya apa yo lah. Kaya mano caption jua kan, sedikit-sedikit ja, sedikit aja, sedikit aja, akhirnya panjang. Apa lagi lah. Harapan ulun terakhir nah, penutup, semoga di banua kita nih keseniannya tambah maju, terutama di bidang musiknya, musik banua kita lebih maju, berkembang lagi, makin banyak generasi-generasi baru. Ulun baharapnya kaya itu pang, nang hanyar-hanyar, mudahan ada penerus. Nah, jangan nang itu-itu ja manusianya, makin banyak makin bagus. Masalah saingan, bukan saingan sebujurnya, makin banyak generasi penerus nang melestariakan musik banua kita nih makin bagus. Artinya berkembang kesenian kita, diminati. Nah, itu adalah suatu kemajuan. Kalau kita aja nang maju, artinya kita belum berhasil lagi mengembangkan kesenian. Karena kita-kita aja nang maju. Urang lain pang kasiannya nang hanyar-hanyaran. Nah, untuk itu perlu disupport nang hanyar-hanyar ini. Itu aja pang. Mudahan kesenian, terutama bidang musik di banua kita, semakin maju dan nang tuha mudahan hakun manuntun, nang anum jangan supan batakun. Nang anum jangan kada wani berkarya, terusakan, tarusakan berkarya. Nang hanyar-hanyaran, kaya ulun termasuk hanyar-hanyaran, ulun minta izin handak berkarya jua. Mudahan karya-karya ulun dikatujui, bilanya kada katuju kada papa, intinya ulun minta izin aja. Lawan nang hanyar-hanyaran jua, ayo kita sama-sama mengembangkan kesenian banua kita. Jangan takutan, intinya jangan takutan lawan nang kena ngalih ini, jangan, tarusakan berkarya lah. Itu aja pesan ulun. Salah hilapnya mohon maaf. Sambil mahadang job kita melakukan kegiatan-kegiatan nang lain. Napa lah digawi? Bayang ai. Gawi ulun ni rencana handak baingu iwak aja dah. Nya sumur kada tapakai di muka rumah tuh. Malaran kan paling kada gasan makan. Mungkin beberapa hari ini maniwak ja dulu nah. Kena ulun ulahakan videonya. Kita istirahat barang dulu setumat di musik ya kalo, refreshing. Nah. Kena hanyar maulah pulang karya-karya di musik. Nah, panjang pulang, handak habis tadi aja. Ayo ja nah. Terakhir banar. Sekali lagi, mudahan kesenian banua kita, terutama bidang musik, semakin maju, semakin banyak generasi penerusnya, semakin banyak peminatnya, semakin banyak semakin bagus, artinya kita berhasil mengembangkan kesenian kita. Kalaunya kita-kita aja nang maju, sekali lagi itu lain, kita belum berhasil lagi membina dan mengembangkan. Semakin banyak, apalagi nang misalkan nang kita lajari ini sukses, wah itu suatu kebanggaan, kebanggaan nang tak ternilai harganya. Ibaratnya dinilai lawan duit pun kada kawa, karena melihat inya sukses tuh sudah suatu kebanggaan gitu nah. Artinya misalkan ada kawan bakas tergabung kita sukses inya, wah itu suatu hal nang luar biasa sudah. Itu bagi ulun pang lah. Mudahan buhan pian kaitu jua. Oke. Akhir kata, salah hilap mohon dimaafkan. Salah hilap mohon dimaafkan. Salah hilap mohon dimaafkan. Nah, tiga kali minta maaf mun ada tersalah. Intinya sampai di sini dulu perjumpaan kita di video ini. Mudahan ada hikmah dan berkahnya, mudahan bisa memotivasi nang hahanyaran dalam berkarya dan membuka pintu kesadaran bagi nang sudah lawas berkarya supaya mau mengembangkan, membina dan memperhatikan nang hahanyaran lah. Wabillahi taufik wal hidayah. Salah tajwidnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. TM Bro.